Привіт всім, мене звати Любов Гончаренко, і сьогодні я хочу вам презентувати, продемонструвати вірш одного полтавського поета, якого звати Денис Стерна. Ця людина створила дійсно частину мене. І я сподіваюся, що почувши його вірші, і почитавши їх на його побільшній сторінці. У мене оператор падає, але це нічого страшного. я подивжую. Але почитавши його вірші, я сподіваюся, він якимось чином вплине і на ваше світобачення і ваше. Кстати, у него нет особо у свете. А вот же, ну, я просто его вешаю, и, знаете, все полтавские <соценно> наивные девчата. <соценно> у тебя самый лучший парень. Ты вся таешь в его руках. Вы почти идеальная пара. Но ты любишь его, а он любит бухать. Вместо цветов он приносит чекушку. У него нет машины, зато есть похмелье. Забегаловки где-то на Пушкина алкоголь на десерт, на второе и первое у тебя в животе пляшут бабочки, у него в животе пиво с виски, хотя вчера он назвал тебя лапочкой до того, как успел напиться. Он вопросами тупыми не парит, он не тащит тебя сразу в кровать. Вы почти идеальная пара, но ты любишь его, а он любит пугать. Я вызову.